Буатнада музыкаль қоймай хит-парадының олып барышысы мен Гүлнәр Сафарова. Нәрсе тұрында сөйлешеміз. Жыршылар нинди принцип бойынша қошыла, яғни дуэт жырлы. Қойсысы кім білен жырлау тұрында қиялана, хам кімдер дуэт жырлаудан ғымымен баш тарта. Бұл сұрауларға Одынаның ең популяр 15 жыршысы жауап берді. Екшембе 25 август, кешкі сағат 9-да TMTV каналында. Өшірашырмыз.